Хьовсуш шу тара Дауд. Литературное слово аьлла, салам Дала суна ду шуна. Так что вас ма йила шайца цхьаммо алахь да. Вообще, вот это я сам. Вообще, исто нормально, да, да. Ислам, микрофон юн бю оеш. Хьайниг хилла эсан микрофон? Ца телефон юшсан. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Мастер, ва алейкум. Мастер, мастер, мастер. Ну, а Викторон. Давайте перевод яшу. Поменьше, да? Без понятия. Ищи, по делу. Блес, на один, на два, мича голуш. Понял, а, мама? Мича голуш. Ух ты, цхьаъ висса шун кху чохь. Мама, дон дуьхьал вон. Кхин цхьаъ вон, снайпер вон воккхуш. Цунна тӀехь кхин медик ву шун, рес юн, чу ластийа цхьаъ, чу вали, чу вали, чу вали. Всё, денна цхьаъ. О, кхоъ вон, о, пен тӀехь лаьтташ, нисса дакъан тӀехь, шиъ вон, дуьхьал ведда вон. И вон, и вон, тхо. Шиъ вон. Это что, мича бу, да? Слова, майники, я как Контракт, там, как Масур, игра лагать, но, да? Чу ластийа, чу ластийа, цхьаъ, оцу куьйре чу ластийа. А вы что это, резать? Кхин цхьаъ ву шун, цу тӀаьхьа хьавогӀуш цу чохь, Исмаил. Чу вала вен, Ромбик, вон, удо, извини, цунах хуьйш. Оу. Урс хьак, урс хьак. Не, не, папа, не. Да, он. Снимайте, что он. Патрон хьадевлла, холчу хьа йица. Алакхиш, алакхиш. Къамел. Да, эй, вот он, вот сюда. Шадерш ма ву, гренадер яхи. Да, хӀумала. Ва, Голливуде роль ведут. Йоу. Ас сан контракт. Ая, одай. А вот са вас да, там да. И на вас, ну, ира, ниц вина тӀехьа. Одай. Ма дукха нерхан адлячтига. Не, зависло, наверное. Один на два. Абу-Бакр, ши-кхо он, он жири цар. Самый дуьххьара PvP тӀехь вевзан первый бой яц со PvP вообще игра. Первый карту как. А ши-кхо партия как раз первый. Ух ты! О, куьйра, хилла. Бойцы противника убиты. Мы победили. Лаьтташ вара уьш. Илес, хьо деш вара уьш, вай ца бойуш? Гуш бацара? Сой? А, база лаьтташ. А, ва аса бай, аш бай ца мел, сун гуш ма бу шун, гуш бац, цундела шун абдик ханнас. Ила. Где ты, Мухаммад? Ма йиларис. Со мед первого высшего класса ву, и вуй зам. А вуй? Со герз, Абу-Бакр, хьо хилла? Исмаил, Мухаммад Шахвина. О, да, да. Уничтожена. Защитите стратегические объекты. Цхьаъ слив яйш? Шиъ слить яй вай цхьа, жин вовзаш, вай цхьа. Обадин, шадиш хӀокхуза схьадуьйлийша, на один. Хаза шуна, хӀорш, всё равно, аьлла дий дац. Да слив я, шу па. Бомба вайгахь йолуш ялур ю-кх вай слив. Йина, йина, йина. Исма, танаш бохьа, ца ве. О, вы торговцы. Ас хӀинца слив яра. Ас хӀинца слив. Как раз. Ой, а вы шарик, знаете, а мы не. Со Как раз вот и был на деле мир, я который. Слим, шабаш. Слим, ира, я. Лагать, то что помел. Разминировать ца дича долуш дац иза. Дон. ДӀабаха, шабаш. ДӀабаха, дӀаваккха, шу, дӀаваккха. Муслим. Слим, хулам, шабаш. ДӀаваккха, масар, разминировать, нет. Сад хьале юа. Лагать тоже, массо къамел дуьйцуш, лагает три компьютера. Это специально, чтоб ты слил. Вообще, и так, вон. А минутан сотч, молодца. Это слить делай. Ле, как раз лагать, он. Мишун слить я, и аьлла. Да, я шел, алло, шел, давай. Я, он, да. Игрок с бомбой убит. Мама, твой топ, ну. Я, ши, он, я, это вали же, умный. Не, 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 зачем я, вали. Вот я. Нет, вот, вот, вот. Боу. Матч, да, матч, ну, да. Корона. Бам домой. Хотя бы ты его езера. Постоянно. Бам домой, да? Мамад, он елери. Дамича йила, ваш. А. Цхьаъ виссан. Ва хӀода аьтту хир буй шу, бу алийш бала. Амма аьлла, мича? Юш, юш. Уй, Алла, ус ма ватта, ни са бу тио. Де, цо обезвредить, я ж. Ну, вообще, гадский, всё. Мы проиграли раунд. Бомба обезврежена. Асанбек, хӀун деш гӀо де бахьа? Установите бомбу. ХӀун проблема? Проиграть, да, да. Проблема, а? ХӀинца бой дӀа ма яьлла сразу. Да, ваха, яла, ца юшун ца. Бомба потеряна. Бомба взята. Слив ца йо. Йо. Ой, видно, самого. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд. Со слив, слив е, со слив те. Ну, давай, и всё, слив. А, я первый. Последний цхьаъ висачу йима веш, хьо хьажа. Вац минус я. Эм, стоять на бите. А, хьажа, хӀун ду цигахь? А, вац кхуза. Иштта я бу-кх тӀаккха. Мичара бомба? Вайчарна рес ма елаш. Исма, суна е рес хьал. Ассаламу алейкум, кӀентий. Ва алейкум салам. Е, аша ма бойуш ма бу аша. Ма е, рес ма е. Слив е цара. Слив. Бомба дӀаелла суна. Адал бомба юххера, Муслим. Бомба дӀаелла суна. Противник обезвредил бомбу. Раунд проигран. И хӀун боху ду, скилл? Цара базигар. ЧӀогӀа иза башуш. Скилл боху ду бара. Кхин цхьаъ слить де вай. Скилл боху, читу боху. Прям масуму де, масуму до, а? Я не хотел это оценить. Цхьаъ слив йо вай. Ма ве. Мы победили. Бах ма ду. Специально ца кластер, просто аластик курил. Шолшан план эпик висанас.